Ben geçmiş olsun diyeceğim sana sadece. Şu an geldim. Geçmiş olsun diyeceğim sadece. Gelme. Gelme Tamam, de. tamam geçmiş olsun. Gelme lan. Yürü ananı götürmez. Size dedim mevzu yapar diye, gördün mü? Ya İlyas, seni yayından açacağım. Bekle sen. Adam bıçak çekti, gördün değil mi? Ya gördün işte. Seni de yayından açacağım. Gülenlerin hepsini yayından atıyorum. Bana sonra engelimi aşmayın gibi muhabbet yapmayın.